Berdoa untuk orang mati hukumnya sunnah. Yang penting yang mati ini adalah orang-orang yang termasuk golongan orang yang beriman. Sekarang buku yang dinamakan buku kontroversi yang saya tulis ini. Apa nama bukunya? Imam Syafi'i rahimahullah mengharamkan kenduri arwah, tahlilan, yasinan dan selamatan. Apabila sahabat-sahabat kita dipanggil oleh satu badan kerajaan, saya tak mau cerita di mana, seorang yang berkedudukan dalam jabatan, di jabatan agama ini, mengatakan, saya kalau perlu panggil sahabat-sahabat ini untuk jadi saksi. Dia mengatakan apa yang kita tulis, itu tak ada dalam buku-buku yang dia baca, tidak ada. Dahsyatnya dia. Artinya tak tahu baca buku dia. Tak ada katanya. Jadi malam ini tuan-tuan kita buktikan, ada atau tidak. Dan saya tak ambil daripada buku Wahabi, langsung tak ambil buku Wahabi. Yang saya bawa ini semua adalah buku yang dikatakan buku Imam Syafi'i ataupun para ulama A'imah Syafi'iyah sahaja. Kerana saya cari buku Wahabi tak ada cerita pasal ni. Tak jumpa saya. Tapi bila saya jumpa semua buku yang bermazhab Syafi'i. Tuan-tuan lihat di muka surat 6. Lihat di muka surat 6. Terdapat pengharaman Imam Syafi'i yang berbunyi wa yakrahu ittikhadut ta'ami fil yaumil awwali wat tsalithi wa ba'da al-usbu'i wa naqlu at-ta'ami ila al-qubur. Saya tulis di situ dalam kitab I'anatut Talibin. Ini kitab I'anatut Talibin. Mungkin keluar tak berapa nampak. Jadi saya tunjukkan di dalamnya. Ini dia I'anatut Talibin. Semua nampak atau tidak? Ini buku I'anatut Talibin. Rujukan saya cuba lihat di situ. Ini dia buku ataupun kitab I'anatut Talibin. Siapa yang menulis? Ulama Syafi'i yang besar. Saya katakan di sini di muka surat 145. Juz kedua. Ini juz kedua. Ditulis angka Arab 2. Muka surat 45. Saya baca tuan-tuan rujuk di situ. Sebab Syekh itu cari tak jumpa. Tapi saya cari jumpa. Saya heran juga bagaimana dia tak jumpa. Di muka surat 146. Ya, nanti kamera ini akan kita besarkan. Kira-kira di sini tuan-tuan. Saya tulis ini. Kira-kira di sini. Saya baca. Ya. Kalau tak baca nanti dia ingat tak jumpa. Saya bacakan. Muka surat 146. Apa yang saya tulis di sini sama. Wa yakrahu ittikhadut ta'am fil yaumil awal. Sama atau tidak? Wa tsalits wa ba'dal usbu' wa naqlu at-ta'ami ila al-qubur fil mawasim. Hanya di sini disambung sikit fil mawasim. Apa terjemahannya? Dan dilarang, ditegah, makruh menyediakan makanan. Menyediakan makanan. Kalau kenduri mesti menyediakan makanan. Kalau ada kenduri, tak ada makanan, tuan-tuan tak datang. Bagaimanapun tak makan. Ya, kalau tak ada kenduri, biar ada kenduri mesti makan. Istilahnya kenduri itu makan. Dan dilarang, ditegah, makruh menyediakan makanan pada hari pertama kematian, hari pertama. Betul tak, Saudara Uzair? Siang mati, malam tak buat, jaga. Ini Wahabi, Pak Wahabi ni. Sebab apa? Tak buat. Tak buat apa kenduri arwah. Tapi sekarang kata Imam Syafi'i, makruh. Makruh yang apa? Makruh yang bid'ah. Nanti akan jelaskan ini bid'ah mungkar kata Imam Syafi'i, bukan bid'ah main-main. Ada bid'ah main-main? Dalam Islam semua bid'ah mungkar. Di hari ketiga, 3 harinya. Memang ada orang kita buat 3 harinya. Betul ya? Betul atau tidak? Betul. Dan seterusnya sesudah seminggu, 7 harinya. Seminggu ke 7 hari. Dulu kita buat ya, sekarang kita tak buat. Sebab Imam Syafi'i mengatakan haram. Ini ulama besar. Dilarang juga membawa makanan ke kuburan. Memang orang kita tak ada bawa makanan ke kuburan kecuali hari raya. Dilarang bawa makanan ke kuburan, tapi hari raya ziarah kubur apa dibawa? Nasi bungkus dibawa. Makan kat kubur ramai-ramai, apa hukumnya? Paling-paling di luar ada jual air kotak. Ataupun makanan. Pesta di kubur hari raya. Sama ada hari raya haji ataupun hari raya puasa. Paling besar hari raya puasa lah. Apa kata Imam Syafi'i? Boleh bawa makanan ke kuburan? Mereka bawa. Siapa yang larang? Bukan Rasul Dahri larang. Imam Syafi'i melarang. Rasul Dahri sampaikan saja. Ya? Seterusnya kita lihat di muka surat 7. Ataupun kita langkah dulu. Ya, di muka surat 9. Saya mengatakan di atas telah dinyatakan juga di dalam kitab I'anatut Talibin. Jilid kedua halaman 146. Buku yang sama. Siapa yang mengatakan ini? Imam Syafi'i. Wa qala aidan. Tuan-tuan semak di buku, saya baca di dalam kitab ini. Sama atau tidak? Wa qala aidan. Wa yakrahu diyafatu min at-ta'ami min ahli al-mayyit li'annahu. Tapi ada tak ada perubahan di sini, sama saja. Li'annahu syara'a fi sururi wa hiya bid'ah. Saya baca lagi sekali. Wa qala aidan. Siapa yang mengata? Imam Syafi'i. Wa yakrahu diyafatu min at-ta'ami min ahli al-mayyit li'annahu syara'a fi sururi wa hiya bid'ah. Disebut wa hiya bid'ah. Mungkin bahasa Arab dia tak baca agaknya. Sebab dia tak jumpa. Jadi kita bacakan, terjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Imam Syafi'i berkata lagi, dibenci
bertetamu dengan persiapan makanan yang disediakan oleh ahli si mati kerana ia adalah suatu yang keji, ia adalah bid'ah. Tahu ya? Apa hukumnya? Bid'ah. Siapa yang suruh Syekh? Imam Syafi'i tak suruh. Tapi kalau mufti suruh, kalau kadi suruh, kiai suruh, kita katakan kepada kiai, kadi, mufti ini, Imam Syafi'i mengatakan bid'ah. Imam Syafi'i orang alim. Cuba tanya, tuan dengan Imam Syafi'i mana tinggi ilmunya? Kalau dikatakan saya, ialah tuan itu mengatakan pembohong besar. Kalau mengatakan Imam Syafi'i, kalau Imam Syafi'i paling alim, jadi saya dengar cakap Syafi'i. Saya tak perlu dengar cakap tuan. Boleh tuan-tuan cakap macam ni? Boleh? Bagus cakap macam ni. Ya? Baguslah. Seterusnya tuan-tuan, dalam muka surat 146-47, juga dalam kitab I'anatul Talibin, tuan-tuan lagi sekali saya nak tunjuk, inilah kitab I'anatul Talibin yang katanya dicari tidak ada. Saya heran agaknya kitab ini dengan kitab kita tak sama. I'anatul Talibin yang mana dibaca saya tidak tahu. Jadi dalam kitab ini I'anatul Talibin, di muka surat 146-147, dijelaskan sekali lagi, ya. Dijelaskan, kalau diambil daripada kitab ini, dijelaskan wa fi hasyiatil 'allamah al-Jamal ala syarhil manhaj, mengikut hasyiah Allamah al-Jamal dalam syarah al-manhaj, apa katanya? Wa minal bid'il munkaratil makruhi. Ada tuan-tuan? Fa'luhu ma yaf'aluhu an-nasu minal wahsyati wal jam'i wal arba'ina bal kullu dhalika haramun. Jadi terdapat dalam muka 146 di buku saya. Nampak ya? Jadi apa katanya? Dan antara bid'ah yang mungkar. Bid'ah yang mungkar. Sebab saya katakan bila bid'ah makruhah, ini bid'ah yang mungkar. Ini dimaksudkan oleh ulama kita. Ialah kebiasaan orang yang melahirkan rasa kesedihannya sampai berkumpul beramai-ramai melalui upacara kenduri arwah. Berkumpul ramai-ramai, siang dia mati, malam berkumpul ramai-ramai, panggil sekampung makan nasi. Ya, kalau tak ada nasi, paling-paling mi. Kalau di kampung anak lah. Ya, dah lah. Orang tu susah, sedih siang-siang. Sibuk dengan urusan kematian, mungkin tak makan. Yang tuan-tuan suruh dia masak, buat apa? Saya katakan tuan-tuan suruh dia masak sebab tuan-tuan pergi rumahnya untuk ni. Untuk apa? Untuk makan. Apa kata imam ni? Kenduri arwah. Arti kenduri apa dia? Perjamuan. Yang di dalamnya ada zikir-zikir. Sila lihat Kamus Dewan. Kalau saya bohong, Kamus Dewan lagi bohong. Sebab dia yang menulis orang-orang ahli bahasa. Tahu tak Kamus Dewan ni? Siapa menulisnya? Cuba lihat nanti. Jadi tuan-tuan apa katanya? Bila yang diharamkan? Di hari ke-40. Tidak kira lah hari pertama, hari ketiga, hari ke-7. Termasuk hari 40. Kalau orang kita ada 100 harinya. Ada setahunnya. Ada setahunnya. Dan seterusnya, 3 tahunnya, dan macam-macam lagi. Ya? Padahal semuanya itu adalah haram. Apa arti haram? Semua ulama usul mengatakan, ahli ilmu mengatakan, haram artinya bila dilakukan, berdosa, ditinggalkan, berpahala. Jadi bila kita tinggalkan, kenduri arwah, berpahala tak? Antum semua nak pahala, kena dosa. Orang gila saja nak dosa. Ataupun orang fasik. Jadi ahli sunnah wal jamaah nak dosa. Yang haram ini tidak akan dilakukan kalau sudah jelas haramnya. Kalau haram ditukar kepada halal, apa hukumnya? Tuan-tuan jawab. Kalau Imam Syafi'i yang pakar dalam ilmu agama mengatakan ini haram, tuan-tuan tukar kepada halal, haram tukar pada halal, apa hukumnya? Kata sahabat kita kafir, bukan anak mengatakan. Memang betul lah. Di antara batalnya akidah seseorang bila sesuatu hukum haram ditukar kepada halal. Ini Imam Syafi'i mengatakan haram, yang ditukar oleh mereka halal, malah bukan halal saja, bid'ah hasanah. Betul tak? Mereka mengatakan bid'ah hasanah. Saya minta dalilnya. Kalau ada dalil yang mengatakan bid'ah hasanah, saya pakai. Tapi Imam Syafi'i mengatakan tidak pernah dalam satu fatwanya memfatwakan kenduri arwah, tahlilan, yasinan itu bid'ah hasanah. Tetapi ulama sekarang lebih hebat daripada Imam Syafi'i, tapi mengaku bermazhab Syafi'i. Sayangnya kepada mazhab Syafi'i, sehingga kalau nak pergi Mekah, sampai di Mekah, tukar mazhab. Ini benar-benar mengatakan saya bermazhab Syafi'i. Cuba lihat. Mengiktiraf betul-betul. Jadi tuan-tuan, benarkah mereka bermazhab Syafi'i? Saya rasa kalau menentang Imam Syafi'i itu bukan bermazhab Syafi'i. Seperti mereka menentang Wahabi, bukan bermazhab Wahabi. Sekarang mereka menentang Syafi'i, bukan bermazhab Syafi'i. Kalau dikatakan bermazhab Syafi'i siapa? Kita. Sebab kita berpegang dengan fatwa Imam Syafi'i. Kenapa mereka tak mau bongkar ini? Bila saya beritahu, saya pada mulanya tidak mau membongkar ini. Tetapi bila saya ditanya tentang hukum ni, saya jawab. Jawapan saya ini bila direkam sampai kepada mereka. Mereka mengatakan ini Wahabi. Jadi sekarang saya katakan ini Syafi'i. Seterusnya tuan-tuan, kita teruskan dulu. Kalau terlambat malam ni tak ada masalah ya. Jarang-jarang kita dapat macam ni. Buka surat 13. Cuba lihat. Kita konsentrate kepada I'anatul Talibin dulu. Sebab buku ini paling mudah didapati di sini. Siapa nak buku ni, boleh saya belikan. Kalau tak di sini, saya akan belikan kat petani saja. Saya beli ini di petani ya. Saya beli di petani.
Apa kata Imam Syafi'i dalam muka surat 145 buku yang sama, I'anatul Talibin?